ขอความกรุณานั่งประจำที่พร้อมทั้งรัดเข็มขัดนิรภัยจนกว่าเครื่องจะจอดสนิทและสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดดับลงโปรดระมัดระวังเมื่อเปิดที่เก็บของในศีรษะและตรวจสอบสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนลงจากเครื่องท่านสามารถเปิดใช้งานโทรศัพท์มือถือได้ในขณะนี้ค่ะขอให้ท่านระมัดระวังพื้นต่างระดับขนาด9ออกจากเครื่องโปรดปฏิบัติตามคำแนะนำของพนักงานบริการภาคพื้นดินและงดสูบบุหรี่ในพื้นที่ของท่าอากาศยานยกเว้นบริเวณที่จัดไว้ค่ะในนามของสายการบินบางกอกแอร์เวย์และสายการบินร่วมกัปตันอัครพันธ์และลูกเรือทุกคนขอขอบพระคุณทุกท่านที่ใช้บริการของเราและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้ต้อนรับท่านอีกในโอกาสต่อไปที่สุดแห่งการบริการด้วยใจเพื่อคุณบางกอกแอร์เวย์เอเชียบูติกแอร์ไลน์ขอบพระคุณค่ะ Ladies and gentlemen, we have now landed at Chiang Mai International Airport. The time now is 5 minutes past 11 a.m. Please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft has come to a complete stop and the seatbelt sign is turned off. Be careful when opening the overhead compartment and ensure that you take all of your personal belongings with you. You may use your mobile phone at this time. Please use caution when stepping off the aircraft. Kindly follow instructions from ground services and refrain from smoking except in the smoking area. On behalf of Bangkok Airways and our codeshare partners, Captain Akharapan and all the crew would like to thank you for flying with us and we look forward to seeing you again soon. Particularly yours, Bangkok Airways Asia's Boutique Airline. Thank you.